Lu belum siapa? Aduh, bukan itu, bini lu. Terus pulang ke sana, terus ke sana. Lu jangan kegeser, gua tabok kegeseran lu. Gua mah gampang kalau kasih pulang, buat tidur mah kambing. Mas, saya mah demen kalau lubang kambing mah gede mah. Mas, sekarang saya berhenti lah jadi dongdot mah. Emang kenapa dong? Pakai laku mah. Emang bagaimana? Kata kemarin saya jalan ke Dadap. Iya. Oh, dongdot kering lewat. Emang saya kering mah. Aduh, gue lu. Sebenarnya gue udah ngeliat ke anak. Udah begitu mah saya di terowongan dapat mah. Iya. Ini orangnya hitam. Iya. Giginya doang putih. Saya, bagaimana Neng? Biasa pasaran 20. 20 jadi nggak 20? Bagaimana kalau 7.000? 6.000 lah. Kan lu bikin turun aja 6.000. Jadi mah 6.000. Iya, terus begitu buka celana mah, iya. Saya lari ayam mah. Ini seperti kuda ngelingker ayam. Orang Ambon banyak rambutnya mah ya. Bapak Liben sih mah. Bapak Liben. Aduh, jadi kamu tapi sial. Dia mah kalau diaduin beranak nggak mah? Aduh, beranak. Si? Hah? Nyanyi dong. Ih, saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Iya apa sih? Coba teman dengerin nyanyi. Nyanyi ya, Jada? Nyanyi. Maluan. Malu apa? Itu kondangan. Ngomong kondangan gua tabok tadi. Mau pensi mah seperti apa? Naik ojek belagu orangnya. Dia turunin pengejek mau ngingkrik dari dalam, nurunin. Di pesaman ini pensinya enteng. Barang dituang pelecet ada sweater setengah. Lari ke jurtus, dek tulisnya 10. Ntar lo matinya lo dirumungin cacing lo, nggak bohong lo. Ngemulodoh nih orangnya. Sial. Bapak lu siapa lo? Ya kita nanya, bapak saya siapa? Anaknya dari mana? Coba bingung gitu. Nih, gua mati gua anak. Kok bagaimana sopannya Desi? Lu sakit gua bawa jeruk, bawa apel bagaimana? Terus ngomong, terus. Pembohongan. Ma, Desi ini jeruk gua bawa sekilo. Gua mau belum makan yang sakit dia lagi. Dok, jeruk sekilo habis sama dia yang sakit mau kagak makan. Ini mah agak rugi dikit-dikit aja. Desi ada duit goceng mau gua ini nggak punya duit naik mobil. Dia ngeliat yang sakit kagak bawa duit. Kan dia dari Tanjung Pasir jadinya aus, jadi bagusnya sama dia juga. Kagak mau borok di mulutnya. Mas sama temen kalau memborok. Wah! Rambut nyolokin bulu mata. Mau di mana kali? Rambut bininya kali gunting bikin begitu. Nario, ini bapak lu jelek kok Nario. Ih, ke situ sih lu. Oh, no, nonton, ayo mantul lu. Kok geli kalau mau mampus bis. Ma. Bodoh amat. Lagi udah dapat nyanyi gua pengen kencing tolong. Basah celana gua nih. Kata tetangga saya begini, Mak. Iya. Besok mau nurain pulang pagi. Terus? Ya. Akhirnya dia mah nonton lenong, tetangga mah hajatan nggak kondang-kondangan aja ngurusin lenong. Tolol. Nyanyi dong. Nyanyi. Nyanyi. Tarik kaset deh. Nario nonton Nario ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rapi ya orangnya mah. Ngaji nyanyi kudu bismillah. Oh iya dah. Bagaimana gua loh? Nario. Siapa itu yang lagi nongkrong di pinggir empang? Barang kulihat Ibadah kita kemari siapa lo nongkrong ya di walungan. Dia PKR nah palanya mah. Kata saya melindung. Ini baju dari mana lu? Baju. Saya mau kalau ada yang mati 7 hari saya tangguhin emang, kalau belum dibagi baju belum pulang. Saya mah kalau yang nenek-nenek mati mah enggak saya tangguhin. Bajunya bau kalong. Ini baju udah seminggu dong kagak dicuci-cuci. Mah baju cuci apa nggak sempet kata dia. Gua sih ntar gua bawa ke laundry. Bagaimana sempet gua siang dagang air. Bacotnya. Asar ngebeca. Ini nyaladak nih. Makan panin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lagi aja. Waktu semalam aku bermimpi. Iya. Menemu ular mak besar sekali. Bunga di taman mak layu terkembang. Ular menggigit. Aduh, mak, aduh. Ya, kemarin jada, tutup beneran dong cuma cewek sial. Gue tahan ya. Waktu semalam aku bermimpi. Waduh, masang pakok. Mimpi megang tai di pakong mah nggak ada gambar begituan. Warnanya kawa-kawa ngedumel aja bacotnya. Main-main pakong ini nenek-nenek ini. Karuan ya yayasan mah. Sulit tagih ngilang, tagih ngilang. Belum cair. Beca pelodo si pelek yang ngene yayasan.